Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'alad dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Pertama-tama puji beserta syukur silaq tebareng ngucap puji syukur nike kulenjok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana karena dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, dengan nikmat iman Islam, dengan nikmat sehat wal afiah, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, yang pelungguh sami pulih hadir leq kelemaq niki, guna kita sama-sama hadir di surganya Allah di dunia, di taman surganya Allah di dunia, yakni hadir di dalam majelis ilmu, majelis pengajian. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami mangkin niki dan seterusnya tetap tercatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican jadi dengan tekun, rajin, istiqomah, jalani segala macam kewajiban-kewajiban dengan penuh kesabaran, menjalankan, menghindari apa yang menjadi larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Dan mudah-mudahan pada akhirnya tiang pelungguh sami niki menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq tet berselawat, adeq tican bae, mauq bae syafaat beliau, eraq leq julu kiamat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, dengan predikat masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak terasa, yang pelungguh sami niki mangkin berada di akhir bulan Zulhijjah, di akhir tahun 1445 Hijriah. Insyaallah kari semendaq yaq tamain saq paran aran tahun baru Hijriah, tahun baru umat Islam, yakni Muharram 1446 Hijriah. Tidak terasa jamaah sekalian, semakin Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kesempatan hidup di dunia niki, maka semakin berkurang jatah irup leq dunia. Namun mudah-mudahan walaupun umat Nabi Muhammad niki tican umur konteq, umur galib umat Nabi Muhammad jamaah antara 63 tahun dan masih jarang yang mencapai 70, 80, bahkan jarang umat Nabi Muhammad tican umur sampai 100 tahun. Mudah-mudahan walaupun satican umur pendek niki, namun nilai amal ibadah tiang pelungguh sami dengan umur yang pendek, Allah ican nilai pahala melebihi dari umur umat-umat pada zaman dahulu. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin tengiring lanjutang pengajian kitab Mukhtarul Hadis yang alhamdulillah mangkin kita bahas hadis yang ke-765. قال المحدث رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبت للمؤمن وجزعه من السقم، ولو يعلم ما له في السقم أحب أن يكون سقيما حتى يلقى الله عز وجل. Hadis yang ke-765 niki jemaah, basen Baginda Rasul, aku sangat heran, bengaq kebasen, eleq tiap-tiap dengan beriman, dengan mukmin, kenyikan saq mauq keresahan, kenyikan saq ate angen ndeq tenang disebabkan karena napi? من السقم, tuji isiq penyakit. Kenyikan tesaq tuji isiq penyakit dengan beriman, teheranang, tebengaqang. Allah bengaq leq dalam hadis qudsi niki jamaah sekalian, yang diucapkan oleh Baginda Rasul, إن الله تعالى ولو يعلم ما له في السقم. Andene taoq berembe kelebihan pahala saq terimaq eleq dengan-dengan saq kenyika lalo tedait isiq penyakit, kenyika lalo tuji isiq sopoq penyakit. Ya basen Baginda Rasul, أحب أن يكون سقيما, maka ia akan lebih senang mendapatkan penyakit. Nah, niki. Andin taoq ruan kelebihan mauq pahala eleq dengan-dengan sakit basen, tentu dengan saq ketaon niki ia pilih aden saq tetep tuji isiq penyakit. No. أن يكون سقيما. Ia lebih senang ditimpa dengan penyakit. حتى يلقى الله عز وجل, hingga berjumpa dengan Allah Azza wa Jalla. Sampin tebait irup jamaah. Laguq tentu lamun masalah tuji isiq penyakit niki jaq orang-orang tertentu. Lamun masih kelas-kelas tiang pelungguh sami, jaq sang ndeq teman jaga milih tetep tuji isiq penyakit. Tapi tentu orang-orang yang menjadi pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nurun siq kebeleq pahalan dengan saq tuji isiq penyakit. Setiap penyakit yang diuji oleh penyakit kepada seorang hamba, ketaon kebeleq pahalan, lamun bersabar, ia sara sebab dose salaq ia tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tentu dengan maraq nike, yakni dengan saq sabar. Sabar. Dendeq ensili, dendeq ngerumun. Baruq dait isiq telih panas, mulai ngerumun ngeremen. Nah, niki paranan dengan bersuuzon kepada Allah. Ya, yang pun dalam ilmu tasawuf, jamaah sekalian, araq istilah caren teaq persi atit niki takhalli, tahalli, tajalli. Mbe kenan takhalli? Tengiring berusaha persi ate angen teleq sifat-sifat tercela. Waalaikumsalam. Mbe ye sifat-sifat tercela niki, jamaah sekalian? Mantan sifat iri, sifat dengki, sifat talo ate, sifat takabur, riak, sombong. Ya, niki ya saq paran aran penyakit ate. Penyakit ate niki leq dalem bertarekat, cara membersihkan diri kita hendaknya bertakhalli. Membersihkan hati kita dari sifat-sifat yang tercela leq dalem ate angen. Apa sin tepersi, jamaah? Sering tiang sampaikan. Isin tepersi ate angen niki tenang, yakni kuat-kuat dan berzikir. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah bahwa dengan berzikir, dengan mengingat Allah, hati akan tenang. Ya, syarat sebab ate tenang. Ya, jaran sedikit demi sedikit, kuat-kuat dan berzikir, mengucapkan kalimat thayyibah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ini niki termasuk tasbih, la ilaha illallah, ini termasuk zikir. Makanya ye jaran kikis habis saq aran penyakit ate niki. Ya pun, alhamdulillah, leq tiap Senin, Rebo, Jumat ngajak tiang pelungguh sami jamaah. Ya pun, sering tiang mengajak, lamun ndeq naraq ya tegawe leq bale jaq, silaq. Selamat ndeq araq uzur, silaq. Bareng-bareng kumpul niki leq masjid untuk kita coba banyak mengingat Allah. Ye jaran, salah sopoq jaran untuk bertakhalli, membersihkan hati, pikiran dari sifat-sifat tercela. Saq kedue, teparan aran tahalli. Mun saq barun takhalli aran, kha. Saq kedue tahalli. Mbe kenen bertahalli niki? Teberusaha, ya, leq dalem ate angen niki berhusnuzon. Berbaik sangka terhadap Allah, berbaik sangka terhadap sama manusia. Berembe care, tentu kita coba isi ate angen ni dengan berpikiran saq solah-solah doang. Berpikiran saq solah-solah. Walaupun mungkin pada zahirnya ada di antara kita, ada di antara keluarga kita, tetangga kita yang pada zahirnya dia pernah salah, berbuat kehilapan, jangan kita terus-menerus bersuuzon. Bisa jadi dia telah bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, tisi ate angen niki dengan sifat-sifat terpuji. Murah senyum, ramah, selalu berpikiran positif, solah doang ate angen ojok dengan. Walaupun mungkin ate angen dengan nun ye lengeq jok nie, laguq ite siq tebales ande solah doang. Nah, niki kita berusaha menghiasi pikiran, perasaan dengan sifat-sifat terpuji. Nah, niki disebut dengan bertahalli. Terus saq ketelun, bertajalli. Nah, lamun bertajalli niki tengiring coba berusaha menghadapi sopoq masalah, baik yang ditimpakan oleh tiang pelungguh sami niki berupa kebagusan ataupun terlebih-lebih musibah, selalu kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Selalu kita berhusnuzon bahwa ndeq niaq terjadi, ndeq tedoang tebeng sopoq masalah, sopoq peristiwa, sopoq kejadian, terlebih-lebih musibah, melainkan niki adalah datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie aran bertajalli. Oh, ampoq ketuji side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku ni jika kalau mauq ujian, mauq peringkat untuk dinaikkan derajat. Selalu kita berpikiran positif. Oh, aku tebeng ujian berupa penyakit. Sabar ya Allah, aku terima, aku redha menerima penyakit darimu ya Allah, dengan syarat sebab nike penyakit lamun tesabar kita kembali. Dengan hadis niki, yakni ie syarat sebab ie tampun side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan leq dalam hadis yang sudah kita bicarakan leq dalam kitab niki, ndeq doang sopoq dengan Islam, sopoq dengan Muslim, sopoq dengan beriman, ie tecabut nyawen melainkan lebih julun tepersiq sinang juluq dose salaq. Anu. Ie hikmah dengan tebeng penyakit bejulu. Ndeq doang ie tecabut nyawen lamun ndeqman bersih juluq dose salaq. Ie kelebihan dengan ican penyakit, lebih-lebih penyakit berat niki. Nah, lamun tuah tao berpikiran, berperasaan, menganggap bahwa segala sesuatu yang kita ditimpakan oleh Allah, baik berupa kebagusan maupun musibah, semua itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ie ampoq wajib tepercaya saq paran aran untung bagus, untung lengeq. Ie paran aran qada qadar Allah, ketentuan Allah saq solah maupun saq lengeq. Mudah-mudahan kita berusaha jamaah untuk terus bertaqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir, bertakhalli, bertahalli, bertajalli. Terus manik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun dengan ketaoq kelebihan dengan tican penyakit, maka dia akan terima penyakit itu dengan penuh kesabaran hingga dia menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie membengaqang siq Rasulullah, eleq tiang pelungguh sami selaku dengan beriman, saq tao terima penyakit dengan sabar. Ie kan nentang. Lamun tao terima penyakit dengan sabar, maka dengan sebab itu segala dosa salah kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis yang ke-766. Ajibtu limalakaini minal malaikah nazala ilal ardi yaltamisani abdan fi musallahu falam yajidahu thumma arajan ila rabbihima faqala ya rabbi kunna naktubu li abdikal mu'minin fi yaumihi wa lailatihi minal amali kadza wa kadza fawajadnahu qad hasabtahu fi hibalatika falam naktub lahu syai'a. Faqala Allahu azza wa jalla uktuba li abdi amalahu fi yaumihi wa lailatihi wa la tunqisa min amalihi syai'a alayya ajruhu ma hasabtuhu wa lahu ajru ma kana ya'malu. Masya Allah, luar biasa niki. Lamun leq hadis niki, basen Baginda Rasul, aku bengaq. Araq due malaekat tetep pegawean tulis amal ibadah saq bagus kance pegawean saq lengeq. Teparan aran malaekat Rakib Atid niki. Aku bengaq gitaq due malaekat seno turun ojok bumi, turun jok dunie, yaltamisani abda fi musallahu, pete boyan panjak Allah saq kenyike laloq sembahyang, to leq taun saq nyike sembahyang. Turun malaekat. Dait sopoq panjak kenyike laloq sujud sembahyang tahajud. Dait sopoq panjak kenyike solat secara berjamaah tiap waktu, leq taun saq sembahyang doang taoq. Demen selese solat magrib nganti solat isya, dempe ie uleq. Ie isiq Baginda Rasul. Muisi malaekat niki leq sopoq jelo peten dengan saq biase jaq to leq taun saq sembahyang no doang to kedait. Laguq leq sopoq jelo ndeqn tedait. Ndeq naraq taun saq girang taoq sujud niki. Taun saq girang solat tahajud, taun saq girang berjamaah. Leq sopoq jelo malaekat niki ndeq ndait dengan saq girang lalo bilang jelo taek masjid. Iya isi. Falam yajidahu. Falam yajidahu, ndeq kedait leq tun. Tsumma arajan ila rabbihima, terus lalon menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua malaekat niki elo laporan. Faqala, "Ya Rabbi, kunna naktubu li abdika mu'minin fi yaumihi wa lailatin minal amali kaza wa kaza." Ya Allah, kaji niki due panjak dekaji saq tugesang catet pegawean sopoq panjak saq leq dunie saq berbuat beramal ibadah ni, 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 ni. Kenjelo kemalem, ya isi malaekat niki ngelapor jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa wajadnahu qad habasatahu fi hibalatika. Muntang lalo petaq panjak niki yang tiep waktu lalo taek jok masjid, tiep waktu taek leq santren, leq musalla, tiep malem tetep tures sujud tahajud. Mulaguq ndeq kedait, ya Allah, mbe lai, mbe lai panjak de seno. Ternyata dengan saq biase beribadah lalo tiep waktu tedait isiq penyakit. Leq sopoq jelo ndeq taek, ndeq kuat tahajud, ndeq kuat taek masjid, taek santren, taek musalla. Ya isi malaekat niki, ape kendeq dait taun saq sujud eno? Biase taun tokol antih waktu. Qad habastahu fi hibalatika, karena engkau mengurungnya dan engkau telah mengurungnya dengan, dalam artian mengurung niki tetep ento bale nentaon. Kembeq tedait isiq penyakit, sakit, telih panas, batuk seleme, tiba-tiba lemas, sakit. Oh, ndeq kemauq araq lalo berjamaah, semenidap, ndeq kemauq. Laguq tetep araq keinginan, siq kebiasaan niki, ada sesuatu yang hilang. Merase rugi idap sekali ndeq taek masjid, sekali ndeq taek santren, sekali ndeq tures berjamaah. Laguq karena memang ujian Allah berupa penyakit, ndeq tedait siq malaekat eno, ndeq mauq catetan. Ape gawe kire-kire? Oh, ternyata ie dalam keadaan sakit. Falam naktub lahu syai'an. Mu ape yaq kecatet, ya Allah? Ndeq naraq mauq kecatetan leq sejelo semalem niki, ndeq naraq. Karena panjak de nu ndeq naraq to leq taun saq girang beribadah. Wala tunqisa min amalihi syai'an. Faqala Allah azza wa jalla, "Uktuba li abdi amalahu fi yaumihi wa lailatin." Oh, walaupun meno ni tejawab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjak kenu nyeken kuji siq penyakit. Ndeq mauq taek berjamaah, ndeq mauq tures tahajud, munane ndaq doang ndeq catet, ini kene due malaekat niki. Ndaq doang ndeq catet, pade ntene catet mbe nten saq tiep jelo taek berjamaah. Ngan ruang kelebihan dengan saq biase taek berjamaah, taek solat atau tahajud. Leq sopoq jelo sekali ndeq, atau due kali, atau seminggu silaq paling ngetut. Karena dait siq penyakit, mutesuruh malaekat niki ndaq ndeq catet. Pade kebeleq pahale ui-ui nyeken saq lalo ulahang taun saq sembahyang. Walaupun nane panjak keni ndeq mauq karena kembeq dalam keadaan sakit. No, ya kelebihan. Ande tedait siq penyakit, karena ite biase tentu taek masjid, biase tures tahajud, biase taek santren. Muke nyiket saq tuji siq penyakit niki tesuruh malaekat ndaq doang kurangi. Tetep wah mbe enten sebilang jelo, pahalan senun tulis. Yo ni tekena malaikat. Belapor malaikat niki. Nah. Uktuba li abdi amalahu fi yaumihi wa lailatin. Jelo malam tulis. Selama sakit nu tulis wah. Hukum niat taek berjamaah. Hukum niat tetep tahajud. Hukum niat taek masjid, musalla, santren. Iya, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tunqisa min amalihi syai'an, ndaq doang kurangi. Tetep mbe enten sebilang jelo uiq-uiq no. Nah, kelebihan dengan sakit laguq biasan rajin sujud sembahyang, rajin tahajud, rajin lalu taek ulahang masjid, santren maupun musalla. Nah, niki ya kelebihan dengan beriman. Nah. Alayya ajruhu ma habasatuhu. Oh, panjak kesenun aku ya tanggung pahalan. Selaman kenyeke sakit. Aku ya tanggung ya. Walaupun saq pahalan uiq-uiq tetep taek berjamaah, taek masjid, senane jaq kenyeke seuji siq penyakit, aku wah tanggung eno. Walahu ajru ma kana ya'maluhu, ya kepeng pahala mantan pegawean saq uiq-uiq kenyikan masih sehat. Nah, no ruang kelebihan. Sangkaq silaq jamaah. Ande tao tende lemaq wah, ande tao wah jari tipah wah. Laguq wah biasa tentun taek. Biasa rajin. Mu tiba-tiba dait siq penyakit, ndeq tao takik. Selama ndeq sakit niki sendeq teman ninggal dunia, ya, pada terus tercatat mantet saq kebiasaan lalu entun taek masjid, entun taek santren. Alangkah rugi jamaah. Masih tesehat, rapat masjid, rapat santren, rapat musalla, laguq abot taek sembahyang secara berjamaah, rugi. Yang pun sering tiang sampeang, ndaq doang ya nyesel muri. Wat saq boros-oros total. Iya tan terus mulai benazar, tuna pun nazar. Kesuka neneq, kayak sehat, kerajin nuni. Taek mensigit, taek santren. Wah, entak tu jari tipah. Uiq-uiq nyikan sama si sehat mbilai. Nah, yang pun dendet dait si penyesalan sama raq nike. Muanden si biasa tesenu, tedait si penyakit, tetep nemu pahala mantan uiq-uiq saq taek musala masjid niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terus hadis yang ke-767. Ajibtu lil muslimin. Ajibtu lil muslimi idza asabathu musibah. Aku bengaq, aku heran leq tiap-tiap dengan Islam apabila ditimpa musibah, ihtasaba wa sabara. Ia mengharapkan pahala Allah, pahala dari Allah dan dia sabar. Nah, ya pun ada dait si musibah mati, musibah rugi, musibah napi ruan kehilangan, tesuruq te aru-aru ngucapang kalimat istirja. Ya cirin bahwa kita kembalikan adin saya ini tenang ate angen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Karena kalimat niki jamaah sekalian, kalimat saq ndeq nuah tebeng ojok umat-umat sendeqman umat Nabi Muhammad. Sopoq kalimat, ucapan kalimat istirja niki ndeq nuah tebeng ojok umat-umat zaman dahulu, kecuali tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad. Mbe ie? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Setiap temauq musibah, setiap tedengah dengan ditimpa musibah, aru-aru enten ngucapang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nun, keistimewaan kalimat istirja niki. Adit saq geru tenang, kembalikan kepada Allah. Sedih boleh sedih, nangis silakan. Rasulullah dang bersermin dang waktu ninggal bijen saq aran Ibrahim niki. Muda ketuan si sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, angkaq menu laloq kesedih sampai dia bersermin, meneteskan air mata." Iya basen. Oh, ite ni manusia basen. Wajar sedih kehilangan orang yang kita cintai, nangis, laguq ndaq sampe bejanjam. Iye kenen, ya pebalaq dendeq bejanjam. Mbe kenen bejanjam niki? Sai jari inaq kenane, sai beng kemangan. Ya, dengan bejanjam areno. Dia tekanggo, nangis, nangis. Enggak naran anak, ketumbe kebede anak, nah, ya bejanjam areno, ya sande kanggo haram hukum. Sambil empuk pade kediq. Karena perbuatan maraq niki adalah perbuatan orang-orang jahiliyah dulu. Mun nike dait musibah dengan jahiliyah, empuk pade kediq terus. Jago relati. Sambil menung rumun ngeremen. Nah, niki yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun tenyerek-nyerek sadari, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Insya Allah hati kita akan menjadi tenang. Nah, niki. Ya, selalu bersabar. "Wa idza asabahu khairun hamidallaha wa syakara." Bengaq isiq dengan Islam apabila tebeng kebagusan. Baru musibah. Mutican musibah, harap pahala Allah, nyerek-nyerek, mengucapkan kalimat istirja dan bersabar. Terus ketika mau kebagusan, mau rezeki, nyerek-nyerek, ngucapang alhamdulillah. Ya, basen baginda Rasul. Hamidallah, dia ucapkan alhamdulillah, wa syakara, dan dia bersyukur. Ican rizki lueq, alhamdulillah. Ucapang alhamdulillah, ie aran syukur bil lisan unin teparan. Merasa bersyukur dengan perbuatan, manfaatang ruah rizki niki dengan hal-hal kebagusan. Bersedekah ke fakir miskin, anak yatim, masjid, madrasah. Ya, cara bersyukur karena tican rizki datang oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, wa innal muslima yu'jaru fi kulli syai'in hatta fi luqmatin yarfa'uha ila fi. Karena saren dengan Islam, dengan muslim niki manik baginda Rasul, yu'jaru fi kulli syai'in. Ha, dia diberi pahala segala macam perbuatan. Pahala tebeng laguq tetu perbuatan saq bagus. Hatta fi luqmati yarfa'uha ila fi, sampe-sampe nganget doang, besuap doang, pire kali tanget makanan saq tame sesuap niki dihukumkan mendapatkan pahala. Ie basen baginda Rasul. No. Dengan nganget doang catat sebagai pahala. No, ruang kelebihan dengan Islam. Apalagi ente berbuat bagus. Anoq nyiken de bekelor doang, pas nyiken saq nganget, besuap uninen. Do langsung nganget, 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 no, dihukumkan pahala. No. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin sampai di sini kita berbicara tentang kitab hadis Mukhtarul Hadis sampai hadis yang ke-767.